Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ бӕстӕйы актуалон проблемӕтӕ президент фембӕлд Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл делегацийы уӕнгтимӕ. Царды фӕндаг 35 азы размӕ арӕзт ӕрцыд Транскавказы автомобилон фӕндаг. Фӕуазӕг сӕм сты хъӕздыг репертуаримӕ. Нӕ паддзахадон драмон театры артисттӕ гастролты сты Цӕгат Ирыстоны. Ӕввахс дыууӕ инвестпрограммӕ реализаци кӕныны хъуыддаг бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл уынаффӕ цыд президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл делегацийы уӕнгтӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Уыдон ма цы фарстытыл ӕрдзырдтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕрмӕг. Хуссар Ирыстоны ӕххӕст цӕуынц ахӕм проекттӕ, кӕцыты нысан у республикӕ раразмӕ кӕнын ӕмӕ йе мбӕстӕгты цард фӕхуыздӕр кӕнын, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Игорь Кошины сӕргълӕудӕй министрады делегацийы уӕнгтимӕ фембӕлды. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты реализацигонд цӕуынц социалон нысаниуӕгджын объекттӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы Федерацийы къухдариуӕгадӕн алыварсонӕй нын кӕй ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй. Результат абсолютно очевиден. В этом году мы по той программе, которую выполняем, шикарный родильный дом, который отмечают и представители здравоохранения Российской Федерации, которые приезжали сюда, и счетная палата, которая смотрела этот родильный дом дома по улице Братьев Губаев, да, и детский сад по улице Суворова, и здание налогового комитета. То есть все те проекты, которые есть, они успешно завершаются. Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цы проекттӕ реализаци цӕуынц, уыдонӕн сӕ нысан у нӕ адӕмы царды ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Инвестицион программӕйӕ дарддӕр ма ӕрдзурын хъӕуы ӕндӕр социалон нысаниуӕгджын проектты фӕдыл дӕр. Президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдон нымӕцы ис бюджетон къабазы кусджытӕн сӕ куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын дӕр. Приятно отметить, что у нас есть такие социальные проекты, как повышение заработной платы. Это очень хороший проект, это животрепещущий проект в Республике Южная Осетия, на который серьезные акценты внимания, конечно, уделяют наши бюджетники. И я думаю, что вот эти, основа та, которая заложена в нашей инвестиционной программе 2020-2022, это опять-таки абсолютно социально направлена и нацелена на то, чтобы жизнь в Южной Осетии действительно становилась комфортнее. Бюджетон къабазы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарстмӕ здӕхт цӕуы сӕрмагонд хъусдард, банысан кодта Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министры хӕдивӕг Игорь Кошин. В базовую помощь заложены вопросы повышения заработной платы в бюджетной сфере. Безусловно, это очень важное направление, и благодаря вашему активному участию в этом вопросе, благодаря вашим встречам с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным, эти вопросы сдвигаются с мертвой точки. И бюджет, ну как, расходная часть все время увеличивается. Вот это важно. Азы кӕрон у хатдзӕгтӕ аразыны рӕстӕг, банысан кодта Игорь Кошин, ӕмӕ проектон-сметон документаци афоныл арӕзт кӕй ӕрцыд, уый ӕвӕрццагӕй бандӕвта инвестицион программӕмӕ хаст проекттӕ сыххӕст кӕныныл. Благодаря вашим усилиям, благодаря усилиям ваших коллег, этот год, ну, наверное, первый, когда вся проектно-сметная документация текущего года была готова вовремя, она была готова в первом квартале, и, безусловно, это скажется на проценте освоенных средств. Эта программа, мы ее завершаем в 2019 году, и очень приятно, что он завершается рядом социальных объектов. Фембӕлды рӕстӕджы дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ банысан кодтой, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у 2002-ӕм 2022 азты инвестицион программӕйы проекттӕ аразынмӕ ӕрывналын, объекттӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг проектон-сметон документаци саразын, цӕмӕй уый фӕстӕ программӕ ӕххӕст цӕуа афоныл. Тедеты Роза, Устаты Зауыр, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Адӕймагӕн иууыл къаддӕрӕй цӕрынӕн цас хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ? Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Министртӕ ма цы фарстытӕм ӕркастысты, уыдоныл уӕрӕхдӕрӕй ӕрдзурдзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕм мӕй хи фӕдарынӕн иууыл къаддӕр хъӕуы 10 000 сомӕй чысыл фылдӕр. Азы дыккаг ӕмбисимӕ абаргӕ уый фӕкъаддӕр 468 сомы. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадий бамбарын кодта, зӕгъгӕ, цӕрынӕн ӕппынӕкъаддӕрӕй цас хъӕуы, уый фӕкъаддӕр баст у, иуӕй-иу продукты аргъ кӕй фӕасламдӕр, уыимӕ. Величина прожиточного минимума в Республике Южная Осетия на душу населения за третий квартал 2019 года составила 10 013 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Первое – это трудоспособное население 10 740 рублей, пенсионеры 8 250 рублей, дети 10 885 рублей. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, иу адӕймагӕн цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц азы мидӕг ивы ӕмӕ баст у базарады ӕргътимӕ. Пухаты Эрик куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыцы нымӕц фӕфылдӕр уыдзӕн ног азы райдианы, уымӕн ӕмӕ уӕд фӕзынаргъдӕр вӕййынц продукттӕ дӕр. 2011 азы фыццаг кварталы иу адӕймагӕн цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, Уыцы нымӕц уыд 19190 сомы. Хицауады рабадты ма сфидар кодтой чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады райрӕзты фарс балӕууыны фӕдыл ӕхсӕнадӕмон координацион советы сконд дӕр. Министртӕ ма схъӕлӕс кодтой ахуырады фӕдыл закъонмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ ахуырады министрады уагӕвӕрд сфидар кӕныны фӕдыл дӕр. Предметом регулирования проекта постановления правительства Республики Южная Осетия об утверждении положения о Министерстве образования и науки Республики Южная Осетия является обеспечение реализации полномочий Министерства образования и науки Республики Южная Осетия, определенных в соответствии с законом Республики Южная Осетия об образовании. Реализация данного постановления не требует дополнительных расходов из государственного бюджета республики. Геологи, экологи ӕмӕ ӕрдзпайда кӕныны фӕдыл комитеты сӕрдар Бестауты Бала раразмӕ кодта фарст Леуахийы паддзахадон ӕвӕрд бынат паддзахадон уагдон Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕвӕрд бынатмӕ раивыны фӕдыл. Гостинский государственный заповедник образован на базе Ляхского заповедника, площадь которого составляет 6388 гектаров. В 2010 году, согласно постановлению правительства Республики Южная Осетия, территория заповедника была расширена за счет 12-го Белудского, Суйского, Грумского лесничества и Селигорского района Кельтское озеро с прилегающими альпийскими видами. Таким образом, территория Гостинского заповедника, госзаповедника стала 24 705 гектаров. Рабадты ма ӕркастысты ӕндӕр социалон нысаниуӕджы фарстытӕм дӕр. Тыбылты Эльвира Бейтеталим информацион рауагъд абон. Дыууӕ Ирыстоны царды фӕндагӕй баиу кӕнын ахӕм хъуыды 35 азы размӕ фӕзынд не мбӕстаг инженер Гаглойты Рутеммӕ. Транскавказ автомобилон фӕндагы арӕзтадыл кӕд бирӕ тых ӕмӕ рӕстӕг бахардз, кӕд ам бирӕ уды зиӕнттӕ ӕрцыд, уӕддӕр адӕм абон бузныг сты нӕ цытджын ӕмбӕстагӕй. Алчидӕр ӕмбары ацы фӕндаджы егъау нысаниуӕг. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Транскавказы магистралон фӕндаджы бакондӕй рацыд 35 азы. Уый у Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерациимӕ цы иунӕг фӕндаг бӕтты, уый. Фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 1984 азы ӕмӕ нымад цӕуы уникалоныл. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хсӕн хӕхтыл зын рельефы тоннел айгӕрдыны хъуыды раразмӕ кодта инженер Гаглойты Рутен. Ручъы тоннелы арӕзтадӕн фыццаг ныхдуртӕ ӕрӕвӕрдта меньшевикон, уый фӕстӕ та советон Гуырдзыстон. Йӕ арӕзтад ӕмӕ эксплуатацимӕ раттыны фӕндаг уыд даргъ ӕмӕ уӕззау, банысан кӕнын хъӕуы, ацы хъуыддагыл чи куыста, уыцы адӕймӕгты лӕггӕдтӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгаты хсӕн арӕн сисыны бон чи ввахс кодта, уыдоны фидар удыгъӕд. Фӕндаг хӕхты бын кӕй цӕуы, уымӕ гӕсгӕ у тӕссаг, уӕлдайдӕр та зӕйтӕ ӕрцӕуынӕй. Боныл цӕуы сӕдӕгай машинӕтӕ. Ручъы тъанел арӕзт ӕрцыд адӕм ӕдасдзинады нысанӕн иууыл бӕрзонддӕр рӕтты, денджыз ӕмвӕзадӕй 2500 метры уӕлдӕр. 2012 азы тъонелы райдыдтой масштабон куыстытӕ ӕмӕ фесты 2015 азы куыстой дзы ӕнӕрлӕугӕ, фӕлӕ ацы хъуыддаг нӕ бандӕвта транспорты змӕлынадыл, фӕндаг иунӕг бон дӕр ӕхгӕд не рцыд. Тъонел цалцӕг ӕрцыд капиталонӕй, Транскам нымад цӕуы иууыл тӕссагдӕр фӕндӕгтӕй сӕ иуыл. Зымӕгыл арӕх цӕуынц миты зӕйтӕ. Йӕ сыгъдӕг кӕныны сӕрмагонд службӕты цалдӕргай бонты дӕр бахъӕуы кусын, уыимӕ иумӕ ма удӕн тӕссаг уавӕрты дӕр. Транскам у Уӕрӕсейы хуссар хайы иууыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдӕр автомобилон фӕндӕгтӕй сӕ иу, ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хъус дарын. Уый фӕстиуӕгӕн дзы арӕзт цӕуы тоннелтӕ, галереятӕ, быцӕуон систӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Иудзырдӕй, фӕндагыл цӕуынӕн аразынц ӕдасдӕр уавӕртӕ. Кокойты Анжела, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Бацӕттӕ кодтой цымыдисон аивадон программӕ. Нӕ паддзахадон драмон театры артисттӕ цӕгатирыстойнаг театруарзджыты зӕрдӕтӕ цалдӕр боны дӕргъы рухс кӕндзысты хъӕздыг репертуарӕй. Ныридӕгӕн уал аивадуарзджытӕ аргъгӕнӕг уыдысты Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Фатимӕ-йӕн». 26 ноябрӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театр гастролты ис Дзӕуӕджыхъӕуы. Президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус бакастысты Хетӕгкаты Къостайы поэмӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Фатимӕ-мӕ», кӕцы ӕвдыст ӕрцыд Дзӕуӕджыхъӕуы ирон театры. Баззади бирӕ спектакль, кӕдон нӕма не бахсыстам, ӕмӕ загътам афтӕ, нӕма сӕ мордӕмон фильм кӕндзыстӕм, афтӕ музыкӕ чемӕ гӕсгӕ цӕуын кӕндзыстӕм иннӕ спектакльтӕ дӕр. Уым ноджы асайдзыстӕм Махардонмӕ дӕр, Ирхотмӕ дӕр, ма Октябрьскиймӕ дӕр. Кӕм равдисдзыстӕм, мӕнӕ сом сӕвдисдзыстӕм уыцы спектакльтӕ равдисдзыстӕм. Театралон аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой уӕрӕх программӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ кӕй бауарзтой ӕмӕ хорз кӕй зонынц, уыцы спектакльтӕй дарддӕр ма драмон театры репертуар ис цалдӕр премьерӕйы дӕр. Актертӕ равдисдзысты сывӕллӕттӕн спектакльтӕ дӕр. Бацӕттӕ сын кодтой арс ӕмӕ тӕрхъустӕ ӕмӕ сырх худ. Гастролтӕ ахӕсдзысты фыццӕгӕм декабры онг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры ма спектакльтӕ равдисдзӕн Ӕрыдоны, Эльхоты ӕмӕ Октябрьскӕйы культурӕйы хӕдзӕртты дӕр. Дзӕуӕджыхъӕу та сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзысты цыппар комедион спектаклы: Нӕлгоймаг, сылгоймаг, рудзынг, мард, Дымӕ куы уарзай, бирӕгътӕ ӕмӕ цыппӕрӕмӕй цыппӕрӕммӕ. Чертхъоты Регинӕ, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон. Нӕ горӕты аив ӕддаг бакаст бахъахъхъӕнын бирӕбӕрцӕй нӕхицӕй аразгӕ у, фӕлӕ хъыгагӕн алчи афтӕ нӕ хъуыды кӕны, уӕлдайдӕр та шофыртӕ. Уыдон арӕх фехалынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд, сӕ автотранспорт бауромынц тротуартыл ӕмӕ сӕ фехалынц. Хъуыддаг рараст кӕныны нысанӕн горӕты администрацийы ӕрдыгӕй куыст цӕуы уыдон сцалцӕг кӕныныл. Кусджыты архайд бынат федта науцхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Ивынц, ӕрӕджы кӕй сарӕзтой, уыцы тротуарон плиткӕ. Горӕты администрацийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, раивын хъӕуы, чи ныххауд ӕмӕ чи скалд, уыцы плиткӕтӕ. Ноггонд плиткӕ кӕй хӕлы, уый аххосӕгтӕ бирӕ сты. Уый у ӕрмӕстдӕр фистӕгӕй цӕуджытӕн. Рог кӕнӕ уӕзласӕн машинӕтӕ куы цӕуой, уӕд сӕ сызмӕлын кӕны. Уымӕ гӕсгӕ горӕты администраци сиды адӕммӕ, цӕмӕй сӕ машинӕтӕ тротуартыл ма уромой. Уыимӕ иумӕ ма ацы хъуыддаг зындзинӕдтӕ ӕвзарын кӕны фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Администрация города проводится плановый замен тротуарного покрытия в виде вот брусчатки, плитки частично. Частично проводится на улице Героева, Исака Харебова 8 июня и проспект Джоева. И с каждым годом будем менять просевшую плитку в городе. Горӕты уынгтӕ цалдӕггай хӕрзарӕзт цӕуынц, фӕлӕ сӕ уавӕрмӕ ӕппынӕдзухӕй хъӕуы хъус дарын. Проектмӕ хаст ӕрцыдысты ӕрмӕст тротуартӕ ӕмӕ бордюртӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕндӕгтыл дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Тротуартӕ сцалцӕг кӕнынимӕ ма ӕмбӕлон уавӕртӕ арӕзт цӕудзысты сахъатджынтӕн къаласкъатыл цӕуынӕн. Кусджытӕн сӕ фылдӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Фыццаг уал раивынц тротуары плиткӕ ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕрывналынц фӕндаджы арӕзтадмӕ. Куысты гуырахст кӕдӕй гъӕуы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, подрядчиктӕ ныфс ӕвӕрынц объекттӕ афоныл эксплуатацимӕ раттынӕй. Нырма та уал цӕрджыты хъӕуы зындзинӕдтӕн быхсын. Шофырты бахъӕуы сӕ маршрут аивын. Машинӕтӕн ацӕуӕнтӕ дӕр нал вӕййы, фӕфылдӕр фӕндӕгтыл сӕ цӕуыны рӕстӕг дӕр. Кусджытӕ сидынц, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕмбарой уавӕр ӕмӕ ӕххӕст кӕной фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд. Чертхъоты Регинӕ, Гӕззаты Еленӕ, Богаты Азиз, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд. Абон. 35 декабрӕн сойы бон саразын. Ахӕм фӕндыл сразы сты Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ. Куыст ӕмӕ социалон политикӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Ярослав Нилов куыд банысан кодта, афтӕмӕй алы регионӕн дӕр фадат ис азы фӕстаг бон улӕфты бонӕй расидын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Дыууӕ боны дӕргъы нӕ республикӕйы ахуырдзау фӕсивӕдӕн уагъд цыд национ хореографийы фестиваль. Конкурсы хайадисджытӕ ӕххӕст кодтой сӕхи ӕвзӕрст кӕфтытӕ ӕмӕ сӕ арӕхстдзинадӕй хорз тӕлмӕнтӕ балӕвар кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Это красивые движения, красивая музыка, грация, яркие костюмы. Танец вызывает чувство наслаждения, приносит радость. Ирон кафт дзурӕг у нӕ адӕмы курдиат ӕмӕ сӕрыстырдзинадыл. Кафты фестиваль уагъд ӕрцӕуы алы аз дӕр ӕмӕ фыццаг рады дӕр ахъаз кӕны рӕзгӕ фӕлтӕрӕн национ аивад бауарзын кӕнынӕн. 200 хайадисӕгӕй фылдӕр сӕ арӕхстдзинад равдыстой киноконцертон зал Чермены сценӕйыл. Дыууӕ боны конкурсы хайадисджытӕ хӕст кодтой сӕхӕдӕг цы кӕфтытӕ равзӕрстой, уыдон. Дети. Подготовлены, готовились. В общем, у нас же кружки по всем школам. И, конечно, работа ведется, работа идет. И самое главное, это что это духовно-нравственное воспитание. Ирон ӕгъдау, осетинские танцы. Значит, по положению у нас было так, значит, осетинский танец на выбор и сюжетный. Должен был два номера и сюжетный танец. Адӕмон кафты аивад хъуамӕ цӕуа размӕ, ууыл хъӕуы ахуыр кӕнын ӕмӕ йӕ размӕ кӕнын. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ азӕй-азмӕ скъолаты хореографион къордты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уый фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр вӕййы фестивалы хайадисджыты нымӕц дӕр. Ацы аз конкурсы ног хайадисджытӕ систы Ленингоры районы гуырдзиаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Азы райдиан ахуырад ӕмӕ зонады министрад скъолатӕм арвыста уагӕвӕрд ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ аивадон коллективтӕ сӕхи цӕттӕ кодтой фестивальмӕ. Конкурсы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ знон уагъд ӕрцыд ӕвзарӕн тур, абон та йӕ уӕлахиздзаутӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. В каждом танце нашем живет душа осетина. И сегодня ребята так красиво, так выигрышно, так осознанно нам ее представили, что, я думаю, без слов они сказали очень и очень много. Я думаю, вы со мной согласитесь. У нас очень талантливая, красивая и очень умная молодежь. А значит, таким обязано быть наше с вами общее будущее. Если сегодня они звездочки, то я от всей души желаю им стать звездами в своей жизни. Фестивалы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ призон бынӕттӕ адих кодтой фондз коллективы. Ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны дипломтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фыццӕгӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм скъолатӕ. Дыккаг къӕпхӕны дипломтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Цъинагары астӕуккаг скъола ӕмӕ Цхинвалы скъола-интернат. Фыццаг къӕпхӕны диплом та лӕвӕрд ӕрцыд иуӕндӕсӕм скъолайӕн. Уымӕй уӕлдай ма аивадон коллективтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты фестивалы хайадисӕджы дипломтӕй. Плитьяна Куцтаида информацийы рауагъдабон. Йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Не мбӕстаг зарӕггӕнӕг Гаглойты Игорь та радон хатт барухс кодта йӕ аивадӕн табугӕнджыты зӕрдӕтӕ. Уый ахызт Грознайы музыкалон конкурс «Суперзвезда»-йы цыппӕрӕм турмӕ ӕмӕ йын дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта науӕдзхӕссӕг Губуз Тагундӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны минӕвар Гаглойты Игорь ахызт цыппӕрӕм турмӕ. Телеканал Грозный лӕвдыст цӕуы музыкалон проект «Суперзвезда»-йы радон ӕртыккӕгӕм хыгъдон концерт. Алы командӕйы дӕр баззад цыппар конкурсанты. Концерты Гаглойты Игорь азарыд Юсуп Берсанукаевимӕ. Уыдон иумӕ сӕххӕст кодтой композици «Орлы или вороны». По дороге одной на каждой стороны, кто мы с тобой, кто мы с тобой, орлы или вороны. Финал кӕй ӕввахс кӕны, уый конкурсы хайадисджытӕ хатынц ӕмӕ тыхсынц тынгдӕр. Уымӕй уӕлдай ма радон турмӕ бацӕттӕ кӕнынӕн лӕвӕрд цӕуы къаддӕр рӕстӕг. Фӕлӕ Игорь куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы зындзинӕдтӕ ӕрмӕстдӕр сты курдиат раргом кӕнынӕн. Этот тур был более волнительным тем, что мы боролись за выход в одну четверть финала уже. Был для меня сложнее, потому что мы как-то не могли с парнем определиться, какую песню нам выбрать. Нам наставник, конечно, давал песни, но как-то это не звучало, и этим вот отчетный концерт для нас был сложнее. Мы прям впритык определились. Игорь ма лӕмбынӕгӕй радзырдта сӕхи концерттӕм куыд цӕттӕ кӕнынц, уый фӕдыл. Конкурсантты ахуыр кӕнынц культурӕйы къабазы зындгонд архайджытӕ Цӕгат Кавказы республикӕты адӕмон ӕмӕ сгуыхт артисттӕ. Игорь банысан кодта, зӕгъгӕ йын ныр алыхуызон жанртӕ зарын у ӕнцондӕр. Нӕ фарстӕн у ма классикӕйы жанры фыссӕн ӕмӕ ӕххӕст кӕндзӕн йӕ зарджытӕ. Уый фидарӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, уарзы миксон композицитӕ ӕххӕст кӕнын. Я очень люблю разнообразие в песне. Я даже в своих песнях не только этнический восточный стиль включаю, но там бывают иногда нотки академического вокала, эстрадного, поэтому мне нравится больше микс. Я, конечно, буду писать и буду уже использовать такой вот новый голос, баритональный, драматический баритон, как определили уже. Вот и так, более миксованный такой стиль. Конкурсы хайадисджытӕ уыдысты Мӕскуыйы дӕр, Цӕцӕны Республикӕйы мэрийы культурӕйы департамент ӕмӕ паддзахадон телеуынынады хъӕппӕрисӕй. Мӕскуыйы фембӕлдысты зындгонд зарӕггӕнӕг Александр Градскиимӕ. Уый сын бацамыдта сӕ рӕдыдтытӕ ӕмӕ сын бакодта уынаффӕтӕ дӕр. Адӕмон артистимӕ урок ахаста цалдӕр сахаты. Уымӕй уӕлдай ма проекты хайадисджытӕ бабӕрӕг кодтой Александр Бахрушины номыл паддзахадон централон театралон музей, Уӕрӕсейы музыкӕйы национ музей ӕмӕ Советон Цӕдисы адӕмон артист Иосиф Кобзоны номыл театралон аивады институт. Уым фембӕлдысты институты ректор Дмитрий Топылинимӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытимӕ. Сӕ балцы кӕрон бабӕрӕг кодтой Селим Алахьяровы вокалон академи дӕр. Финалмӕ ма баззад хӕрзчысыл рӕстӕг азы кӕрон цыппар хайадисӕджы тох кӕндзысты Цӕгат Кавказы суперзвездайы ном ӕмӕ милуан сом райсыныл. На этот раз в полуфинал попадут только двое. И самое интересное заключается в том, что наставник уже не будет делать свой выбор, а кто попадет в финал, делают выбор зрители путем смс-голосования. Я, конечно, очень нервничаю, пока не знаю, попаду ли я в полуфинал, но если попаду, мне, конечно, будет нужна поддержка моих дорогих людей, зрителей в смс-голосовании. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм Суперзвездайы цыппӕрӕм хыгъдон концерт уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн фыццӕгӕм декабры. Ӕхсӕрдӕс хайадисӕгӕй ма баззайдзысты ӕрмӕстдӕр астӕй. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕны спорт хабӕрттӕ. Цхинвалы уагъд президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд турнир футболӕй ерысты хайад исынц ӕхсӕрдӕс командӕйы, кӕцытӕ дихгонд сты цыппар дӕлкъордыл. Ныртӕккӕ уагъд цӕуынц къордӕн хъӕзтытӕ, къордон хъӕзтытӕ сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ бӕрӕг ӕрцӕудзысты командӕтӕ, кӕцытӕ ахиздзысты финалон хаймӕ. Стартовали мы 25 числа. Сейчас проходит групповой этап. Команды показывают достаточно неплохой уровень игры. В каких-то моментах можно даже сказать, что высокий уровень. Есть несколько уже явно выделенных таких лидеров. Помощь в организации нам, как всегда, оказывают Министерство внутренних дел Республики по охране правопорядка и, естественно, Министерство здравоохранения Республики по оказанию скорой медицинской помощи, если она необходима. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕв 3 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕв 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.